Ye baby, Ne. ndifuna ukubuza ne. Xa kunothiwa thatha kwii-ex zakho, yabo? Kwii-ex zakho uthathe into ibe yi-1 kwi-ex yakho nganye, yabo? Udibanisa apha kum. Ufuna ndibe yile nto ufuna ndibe yiyo. But ndokha ngee-ex zakho. Ungathatha ntoni kwii-ex zakho ufaka apha kum? Oh. Komnye ndingathatha ingqondo. Faka apha kuwo. Ufuna ukuthi andinangqondo? Khange ndithe awunangqondo. Ndithe komnye ndingathatha ingqondo ndifake kuwo. Then komnye ndingathatha umbhejo. Yho, wayebheja ke khona. Ndifaka apha kuwo. Khawutsho ke ngowena xa usakha mna ke-ex zakho ungathatha nto? Yho, hayi, ndisakha wena ngee-ex zam? Ngaphela imini, yho, ngaphela imini busi. Ndisakha. Uyabona komnye ndingaqale ndithathe impundu, yabo? Ndithathe impundu kho mntana nguvuyokazi ndandana nayo unempundu enkulu ngathi matsidiswa, yabo? Ndingathatha impundu phaa kuvuyokazi. Yabona ke ubabalo, thatha amabele. Hayi ke, yho, ukhona komnye abathi nguvuvu. Uvuvu ndingathatha ii-hips, uyabo? Yho, hayi, yho, ndingamlibala njani ucikizwa. Yabo kucikizwa ndithatha ismile, yabo? Yho, hayi ke, uyabona kulaa nto kwakwasanda ke, hayi ke shem, andifuni uxola, ndingathatha ii-lips kwasanda, uyabo? Yho, ukhona ke ngoku omnye umntana endandithanda naye kakuthiwa wayengubani kanene laa mntana, wayesecofa imvaba, wayenguba, yho, ndiyamlibala. Kodwa ke kuye ndingathatha uboya, yabo? Uxhonti laa mntana, ndingathatha uboya. Yho, uyabona ke ngoku ukhona ke ngoku omnye umntana. Hayi mntakawo, hayi banintsi.